Гьали гелейик 950-нчи гьадисге. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, шу гьадисде англатажакъ, адам оьлген сонг не якъдан шогъар зуваплар геле. Оьлген сонг не якъдан зуваплар геле дей буса, Абдулгьамид, бугюн биз бу сагьат шо биз оьлгенче бизге де шо затлардан зувап гелсин деп гьаракат къылма герекбиз, гьаракат этме герекбиз. Неге? Бу гьадис неге айтыла? Оьлген сонг гелеген, гелмек учун оьлгенче алдын сен бир затлар этме герексен. Абу Гьурайра, оьзюне Аллагь рази болсун, айтды: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды деп: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Инсан оьлген заманда бары зат бите, битди. Яхшы этген буса да, яман этген буса да. Тек озокъда, бир-бир затлар бар. Яман затны оьзю этген ва яман затны дагъы да этип болагъан кюйде халкъгъа яман затгъа ёл да ачып гетген. Масала, пивной барлар, яда, мисал, дискотекалар, яда гьаракъы сатагъан тюкенлер ачып гетген яшларына. Да о кюйде заводлар ачып гетген, гьаракъы сатагъан. Оланыки ябулуп къаламы? Ябулмай. Олагъа шо яман зат янгыдан, янгыдан, янгыдан интернетде яман каналлар ачгъан буса да, гелип тура шо. Яхшы зат ачгъан буса, шо яхшы затдан гелип тура. Гьар шо интернетде болсун, яшавда болсун, шо къургъан затдан пайдаланып тургъан чакъы заман яхшы зат да гелип тура. Муну маънасы, оьзю къолу булан этеген заты бар, шо бите дей. Уьч зат тюгюл эсе, صدقة جارية. Садагъа, юрюйген садагъа дей. Нечик юрюйген садагъа? Булакъ чыгъарып бир ерде сув чыгъып тура. Гьар гюн сув ичип тура шонда. Юрюмейген садагъа нечик бола? Бите дегени, масала, шулай. Гьа, бугюн, гьа, давай да садагъа этейим деп чыгъарып 5000 манат да, ма, Юсуп, ал, гел, шолагъа ашама затлар деп ашатдым. Бары да ашады, тойду, битди шо садагъа. Шо мен оьлген сонг, Аллагь учун болгъан буса, шону зувабы геле, дагъы гелмей, шо битди, дагъы артып турмай. А жария бола, шо булакъ чыгъарсанг. Яда, мисал, бир адамгъа юрюйгенге ёлда кёпюр этип берди, чыкъмагъа бир ерден, чыгъып болмай ерден. Шондан юрюген чакъы заман. Яда, мисал, алып Къуранлар мадрасагъа охуйгъан яшлагъа берди. Шо Къуранларда охуп тургъан чакъы заман яшлар зувап гелип тура. Яда бир мадраса этди, яда бир межит этди. Шо юрюген чакъы заман шо садакъатун жария. Мисал, инсан оьзю башына, юрегине шолай салса яхшы. Мен оьлген сонг не зат этип боламан мен? Оьлген сонг зувап гелип турагъан кюйде. Шолардан бирлери, масала, адамлар кёп, масала, остановкалар бола, бир юрюйген ёл ягъалар бола, бош тереклер бола, гьар кёреген тереклер болса, рагьат зат, ами, болмай буса, гючюнг ёкъ буса, гиччи тереклер болуп, кёреген тереклер оьсдюрдюнг. Шо тереклер шондан нечакъы заман къалса, шо зувап ашагъан чакъы сагъа гелип тура. Шондан адамлар ашаса да геле зувап, чымчыкълар ашаса да геле, шондан гьайван ашаса да сагъа шо зувап гелип тура. Узакъ баргъан чакъы зувап узакъ бола. أو علم ينتفع به деди, яда илму, оьзю булан халкъ пайдаланагъан. Масала, бир китап язып гетди. Шо китапдан охуп тура адамлар. Илму алып тура. Уллу имамлар язгъан, масала, шо китапны жыйып язгъан адам йимик. Охуй да дагъы да башгъа китаплар. Шону гьар гезик адамлар охуп, дарс берип, шондан юрюп тургъан чакъы заман илму. Амма булай насигьат бола чы. Мен чыкъдым, бир насигьат этдим, гетдим. Шо юрюген садагъамы? Тюгюл. О шо гюн насигьат, шо гюн пайдаланды адамлар, мен айтгъан затны англады, гетди. Я, илму юрюген нечик бола? Мен охутдум Алгьамны Саидге, Саид де охутду башгъалагъа, о да охутду башгъалагъа. Шо кюйде охута туруп, охута туруп, охута туруп гетсе, шо юрюген илму шо да бола. Яда китап булан, яда муталимлер булан. Иншааллагь, гьали шу биз охуйгъан гьадислерде умут этербиз. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Охуп-охуп шуланы эсге булан неге охуйбуз? Неге булай хабарлап, насигьат этип турмайбыз? Неге тюгюл, шу илму интернетде болса да, гележекде бирев гьадислени англама сююп гирсе, эсги булан бир къумукъ тилде англама сюеген адамгъа англамасакъ болур деп умутубуз. Иншааллагь, шундан зувабын да Аллагьдан къаравуллайбыз, Аллагьны рагьмусу булан. Шо да бир илмуну бир ёлу, пайдаланагъан зат. Запись этмек маънасы да шу бола. أو ولد صالح, уьчюнчюсю де яхшы яш, оьзюгъар дуа этеген. Къара, оьзюню амалы гетсе де деди, яхшы яш оьзюню амалы тюгюл чю, булай гёрюнюшде. Гьакъыкъатда оьзюню амалы эди. Неге тюгюл, оьзю себеп болду шу яш тувмагъа, оьзюнден тувгъан яш этген зат да оьзюню амалы йимик болуп къала дей. Оьзю оьлсе де, оьлмеген де йимик. Гьар шу намаз яшы, уланы яда къызы бир ерде садагъа этип, яда бир ерде дуа этип, яда бир ерде мадраса къуруп, яда бир межит этип, яда пакъырлагъа кёмек этсе, шондан да Аллагьу Таала шо аталарына, аналарына шу баракатын, зувабын шолагъа да тийдирип тура. Пай тийдире. Мисали, бир-бир адамлар, я бир яш таман, яда яшлар болмаса, яда деп айтагъан адам, шо оьзюню, оьзюнден сонг гелеген яхшылыкъланы къыркъагъан адам. Ярай, оьзюнден сонг яшлар болмаса да, эгер яман яшлар къоямысан, пасыкъ яшлар къоямысан, динге къаршы адамлар къоямысан, шолай яшлар болгъунча таш къойгъан къолайдыр деп булардан айтыв бар.